Ordination Chanting. Number 1. Paying homage to the ordination ground and chapel. Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Kneel down. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Bow once. Ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Bow once, then stand. Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Kneel down and bow three times. Ordination Chanting. Number 1. Paying homage to the ordination ground and chapel. Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Kneel down. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Bow once. Ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Bow once, then stand. Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Kneel down and bow three times. Ordination Chanting. Number 1. Paying homage to the ordination ground and chapel. Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Kneel down. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Bow once. Ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Bow once, then stand. Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Kneel down and bow three times. Ordination Chanting. Number 1. Paying homage to the ordination ground and chapel. Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Kneel down. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Bow once. Ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Bow once, then stand. Vandāmi bhante. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Kneel down and bow three times. Ordination chanting. Number 1. Paying homage to the ordination ground and chapel. Ukāsa vandāmi bhante. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Kneel down. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Bow once. Ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Bow once, then stand. Vandāmi bhante. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Kneel down and bow three times. Ordination chanting. Number 1. Paying homage to the ordination ground and chapel. Ukāsa vandāmi bhante. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Kneel down. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Bow once. Ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Bow once, then stand. Vandāmi bhante. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Kneel down and bow three times. Ordination chanting. Number 1. Paying homage to the ordination ground and chapel. Ukāsa vandāmi bhante. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Kneel down. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Bow once. Ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Bow once, then stand. Vandāmi bhante. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Kneel down and bow three times. Ordination chanting. Number 1. Paying homage to the ordination ground and chapel. Ukāsa vandāmi bhante. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Kneel down. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Bow once. Ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Bow once, then stand. Vandāmi bhante. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Kneel down and bow three times. Ordination chanting. Number 1. Paying homage to the ordination ground and chapel. Ukāsa vandāmi bhante. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Kneel down. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Bow once. Ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Bow once, then stand. Vandāmi bhante. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Kneel down and bow three times. Ordination chanting. Number 1. Paying homage to the ordination ground and chapel. Ukāsa vandāmi bhante. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Kneel down. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Bow once. Ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Bow once, then stand. Vandāmi bhante. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Kneel down and bow three times. Ordination chanting. Number 1. Paying homage to the ordination ground and chapel. Ukāsa vandāmi bhante. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Kneel down. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Bow once. Ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Bow once, then stand. Vandāmi bhante. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Kneel down and bow three times. Ordination chanting. Number 1. Paying homage to the ordination ground and chapel. Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Kneel down. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Bow once. Ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Bow once, then stand. Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Kneel down and bow three times.